Imaginen un lugar donde el tiempo se detuvo por completo en 1963. Un gigante de ladrillos de finales del siglo XIX que resiste en silencio, escondido a la vista de todos. Muchos pasan por acá todos los días para ir a trabajar, pero muy pocos conocen los secretos que encierran sus paredes. Bienvenidos a un nuevo video. Hoy nos metemos a explorar la usina hidráulica del Puerto, un templo abandonado de la arqueología industrial que parece sacado de una película postapocalíptica, pero que está acá nomás, en el límite entre la Plata y Berisso. Quédense, porque hoy vamos a descubrir qué hacía este lugar, los mitos que lo rodean y por qué quedó atrapado en el olvido. Para entender este lugar hay que viajar a 1890. El puerto se estaba convirtiendo en el motor de la región, pero había un problema. Las grúas y los sistemas de carga necesitaban fuerza masiva para mover toneladas de mercancía. La solución no fue la electricidad, fue el agua. Esta usina generaba presión hidráulica. Básicamente, usaba enormes bombas a vapor para presurizar agua y distribuirla por tuberías subterráneas a todas las grúas del puerto. Era tecnología de punta para la época. Recién, en 1906, se le agregó una sección eléctrica para iluminar los muelles de noche. Pero más allá de la ingeniería, la usina esconde mitos urbanos fascinantes. El más famoso dice que desde esta torre se controlaba el tiempo de la región. Se cuenta que había un pulsador conectado por cable directamente con el Observatorio Astronómico de La Plata. Cada día, al recibir la señal del observatorio, la usina hacía sonar su sirena para marcar la hora oficial de todos los trabajadores del puerto. Escombros ferroviarios, vagones oxidados y esqueletos de metal que parecen un cementerio de trenes flotando en un mar de plantas. ¿Qué pasó? En 1963, el sistema hidráulico ya era obsoleto. La usina cerró sus puertas para siempre. Lo que siguió fue una triste historia que ya conocemos: desmantelamiento, saqueo de materiales valiosos y un abandono absoluto que dura más de 6 décadas. Hubo proyectos para convertir esto en un centro cultural o un museo portuario, pero ninguno prosperó. Estar acá adentro te genera una mezcla rara entre nostalgia y asombro. Es la prueba de cómo la naturaleza siempre recupera su lugar cuando el ser humano se retira. Si alguna vez pasan cerca del dock central, miren hacia Berisso y busquen esta torre de ladrillos. Vale totalmente la pena recordar la historia que construyó nuestra región. Si te gustó este recorrido por el lado B de la historia platense, déjame un buen me gusta y suscríbete para no perderte la próxima exploración. ¿Conoces algún otro rincón abandonado que debería visitar? Te leo abajo en los comentarios. Nos vemos en el próximo video. You stood so still in the winter light, a fragile truth on the edge of night. The door was open, the air was cold, your shadow trembling as a story told. A doll's house cracking at the seams, your heart awakening from borrowed dreams. A quiet storm began to grow, nor tell me, where did you go? The lies you carried, soft and small, became a weight that stole it all. But when you heard your own heart call, you learned to rise, you learned to fall. Nora, where did you go? Into the night, into the snow. Did freedom hurt or did it heal? Did the darkness teach you how to feel? Nora, where did you go? When the door closed with its echo, you left the world that kept you low. But did you find yourself below? You wore his words like a borrowed name, a gilded cage lined soft with shame. But truth is wild, it breaks the frame, and love can't live inside a game. Your heartbeat found a different drum, a place where real beginnings come. You walked away
heart could mend, unbound by roles you must pretend. Maybe your voice began to rise, a quiet truth beneath the skies. A woman stepping into light, no longer shrinking from the night. Fine, where did you go to find the self you didn't know? Through broken frost and whispering pain, you walked into your life again. No, and now I know the door you closed helped you grow. You left to claim your inner glow. No, now I see where you'd put a name reclaimed, a heart set free, nor a walk on. Remember you belong to you, finally.